ok nó chân con video nhưng ra thì tí một con theo tôi được vậy nè cô tao cô nói cả đấy mà đi mà nó thì gì nè. The purpose is because now is the start the springtime, so the flashing and also blossom started, and we have to prune the trees. Ok chẳng lâu đau này nè đau spring này chẳng chưa đau này cài về chập làm chơi nhà chẳng chưa đau là bây giờ trâu cà cắt tạ tay mấy việc nè. Who know what is the reason we have to prune trees? Maybe we should give them like in the forest to grow, no problem. Ok nó cắt xu cắt đấy bây giờ trâu cà cắt tạ tay mấy việc bây giờ tụi bây giờ đau tạ sam đói cắt bây giờ trâu cà cắt việc. Rồi lừa bên ấy đau miệng nó bay rồi. I need explanation. What you say? I want to say if you need a pruning, we want to get about more branch. More branches? Yes, more branch. Okay. We have not enough branches, you say? So what you encourage the tree to do? New branches. This is good. New branches, not the old Còn nó ones. tục xe rồi Ok chẳng dân bạc cát ban chia trên chia mấy mày nè. What he told? Chẳng thà dân cả đám mây cha trên đám mây có môi việc xôm nó xa thiên nâng đám mây ở việc theo thiên châm có mày ở chỗ nó hay dân thường ở việc cho mình đây trên chiều phòng có môi việc miên thì như miên sập ép nó có coi mình Canada đông cháu miên sập ép mình thì miên độc. You said that you need to burn the tree, the old branch, in order to let the air to come in. The air. Yeah, the air to come in, and also the fruit will get enough nutrients. Enough? Yeah, enough nutrients. If we keep the old branch, too much branch, it take a lot of nutrients. But when we cut it, only the main tree will get nutrients. Okay, I not agree with this explanation. Okay. Yeah. Okay, you can tell him. Lấy bự lư thừa smooth. So I will explain it, okay, in my word. You will be translated. Look, the machine that called is machine. This tree is a machine. It knows to take the energy. What is the energy it takes? Sunlight. Sunlight. This is energy. We are not taking this energy. We depend on these trees. We are not doing photosynthesis. Yeah. Only trees can do it, okay? Yeah. Or other herbs and so on, yes? Yeah. So there's something special that we are depend on them. Ok, nó chân dân đang cái thang đam chơi mình đam chơi về ai tiền vô tham một pol bàn nó chân tham một pol bàn pi phải lưu phải tên làm bay phơi được bay thành dầu đấy chân mình nuôi dân làm bay vô tham một pol bàn được cái cứ chân cho ca vô pi bộ phụ đam chơi nó đôi khi này làm bay mầm lại chỉ tham một pol dân đôi khi này đấy. So the reason why we have to give this tree more option to absorb this sunlight is to open it, that the sunlight can penetrate into the canopy and to create new branches inside. If you're going to this tree, for example, look inside, you cannot see any fruit inside. Why? Not light. It's the only reason. If you make a windows, cut some branches, big one, and open, the sunlight penetrates inside, so new branches erase, and these branches will carry on them new fruit, and the biggest one and the nice one. Ok, nó chân côn non này dân cắt nó cứ công đồng bay ở lưu phải tên châu đó, ở bên mình lưu phải tên châu cồn nó bay việc sụp việc thảo một cồn hai tấm máu, việc đo trên chỉ là mấy thay nào thằng không năng tiền đấy, ban chỉ mấy thay mình chỉ mấy trả tiền đó, việc ban còn lưu ngay châu cồn mình vừa dùng cả mấy dùng dùng ăn cồn hai tấm máu việc tự ban thảo một cồn được miền đấy. So this is the main idea, okay? You accept it? Okay. The main idea is because we need more light to the tree, and not only on the surface but also inside. Because if not, this inside is not working for us.
អូខេណាចឹងយើងកាត់គោលបំណងហ្នឹងគឺគោលបំណងធំហ្នឹងគឺដើម្បីឲ្យពលឺព្រះអាទិត្យចូលណាមិនមែនតែផ្នែកខាងលើវាទេពេលយើងពលឺព្រះអាទិត្យពេលបើសិនជាយើងអាកាត់វាបានតែខាងលើទេគោលបំណងគឺដើម្បីចាក់ចូលដល់អាមេឃខាងក្នុងទៀតធ្វើម៉េចឲ្យគ្រប់កន្លែងវាមកដើមវាហ្នឹងឲ្យបានពលឺថ្ងៃចូលគ្រប់គ្រាន់ So there we have two system how we work. First of all, we can use saw here. Yes, you see, we have saw here manually. Yes, manually. It's very sharp. Be careful. And you take 2 or 3 branches from the center of the canopy and remove them. And then penetration of light will happen, and this will encourage new flushing inside, and this new flushing will be with flowers, and these flowers will give us fruit. So without this process, we should get dead branches inside that also carry on them fungus and other diseases. So by this we avoid also developing of diseases inside. អូខេណាចឹងយើងមានវិធីសាស្ត្រដើម្បីកាត់មានពីររបៀបណាចឹងកាត់ទី1គឺយើងកាត់ប្រើកត្រៃនេះដូចកណ្ដាលណាហ្នឹងណាគឺយើងកាត់គឺដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យអាមេឃនៅខាងក្នុងវាយើងកាត់ឲ្យដុះមេឃថ្មីមកអាមេឃថ្មីហ្នឹងវាចេញជាផ្លែផ្កាមកបានជាផលល្អហើយមួយទៀតយើងកាត់មេឃចាស់ៗហ្នឹងគឺដើម្បីជៀសវាងនៅជំងឺមួយចំនួនណាដូចជាពួកជំងឺផ្សិតជំងឺអីណាតែយើងដើម្បីជៀសវាងជំងឺហើយមួយទៀតដើម្បីបង្កើតបានជាមេឃថ្មីដើម្បីវាបានផ្លែផ្កាបានច្រើនជាងមុនណា You can see also this, for example, this 2 tree, but it is along all the row. You can see they cut about 1 meter of the height. Yes, and these branches fall down, and this is now about 4 to 5 meters height. This is sometimes too much. We need no more than 4.5 meters in our grass, so they have to cut more. And why the reason? The reason we have to spray things on the trees, and we don't like to pick up fruit that are so high. It costs money. អូខេណាចឹងយើងមើលដើមក្រូចខាងនេះណាគេចឹងគេកាត់កពស់វាចេញណាកពស់វាកាត់ប្រហែលជា1ម៉ែត្រចេញហើយណាកាត់ប្រហែលជា1ម៉ែត្រចេញហើយគេអត់ឲ្យវាខ្ពស់ពេកទេឬកពស់វាជាមធ្យមគេឲ្យប្រហែលជា4ម៉ែត្រអីក៏3ម៉ែត្រប៉ុណ្ណឹងទេដល់មូលហេតុគេកាត់ហ្នឹងគឺដើម្បីងាយស្រួលពេលយើងបាញ់ថ្នាំបាញ់អីគឺងាយស្រួលហើយមួយទៀតបើសិនជាវាខ្ពស់ពេកផ្លែឈើខ្ពស់ពេកយើងត្រូវការចំណាយលើកម្លាំងពលកម្មក៏អស់ច្រើនដូចគ្នាណាចឹងពេលយើងកាត់មកអស់ចំណាយពលកម្មអស់ក៏តិចបេះក៏ស្រួលហើយបាញ់ថ្នាំក៏ស្រួលដូចគ្នាណា Okay, so we go inside, we pick some of the branches, only one, because I have no permission to cut all the tree because it belongs to somebody here. So I get the permission to go to one of the trees and do it. It's okay. អូខេចឹងយើងតិចទៀតចូលទៅក្នុងណាយើងចូលទៅក្នុងកាត់ឲ្យយើងមើលម្ដងណាចឹងដោយសារគាត់ក៏គេមិនអនុញ្ញាតឲ្យកាត់ច្រើនដើមដែរណាគេឲ្យកាត់តាមម្ដងដូចតែគ្នាទេណាចឹងតាមម្ដងឯងអូខេតោះចូលទៅក្នុងវាតាមណាទូទៅ Come with me. ចូលតាមដើមមក យើងដំឡងជាជួរណាគេជិះទៅដើមមុនហ្នឹង តែយើងចូលទៅក្នុងមកមើលឲ្យយ៉ាងមិនដាក់ក្រូចណា There are another place here. យើងមកជាហៀងខាងលិចផងខាងលិចខាងកើតមកហើយជុំទៅណាស្រួលស្រួល They can see that. Okay, they can see they already cut some of the branches. You see in the canopy above. But after the cutting, it again grow up. So you can see this cutting here. So if we want to do this, something to do it, we have to go on the tree or put something to prime on it and cut these branches. This one. Yes, but I don't want to give them to go down upper, only to explain it with this. Okay? So first explain them this. អូខេណាចឹងយើងមើលមេឃណាយើងមើលមេឃខាងលើណាមេឃគេកាត់ចេញណាអាមេឃគេកាត់ចេញគឺចឹងពេលដែលយើងកាត់ហើយចឹងគឺវា stop ហើយគឺវាអត់ឲ្យដោះទៀតទេណាកន្លែងនេះគឺអាកាត់នេះគឺដើម្បីកុំឲ្យវាខ្ពស់ឡើងទៅលើទៀតគឺយើងកាត់កន្លែងត្រឹមហ្នឹងគឺវាដាច់ត្រឹមហ្នឹងគឺវាអត់លូតទៀតតែកន្លែងគឺគេកាត់ដើម្បីអត់វាឲ្យវាលូតឡើងលើទៀតណា They can see also that the farmers cut also places like this here big ones, yes, you see, here also, and also this. But if he didn't cut every here, it closed. And then you have to go up and
អូខេណាចឹងយើងមើលតាមគៀនគៀនណាចឹង farmer កសិករក៏កាត់តាមគៀនគៀននេះចឹងមូលហេតុដែលកាត់គៀនគៀនហ្នឹងគឺដើម្បីកុំឲ្យវាដុះមែកមកវាគ្របចិត្តទៅអាក្នុងហ្នឹងពលឺថ្ងៃចូលគ្រប់គ្រាន់តែចឹងត្រូវកាត់អាគៀនគៀនហ្នឹងចោលដូចគ្នាណាកាត់អាកេមកាត់ចោលដូចគ្នាបន្ទាប់មកគឺវាអត់មានដុះទៅគ្របចូលចាក់កណ្ដាលទៅទេណា Another thing that I will use this one. You see these circles here? You see this one? Yeah. You know what is the sign of this? Not grafting. No. What is this? Girlding. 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 Yes. You know what is girlding? Yes. How they do it? It was when this tree was very young. This tool? Yeah, I saw this before. ណាគេធ្លាប់ឃើញឧបករណ៍មួយនេះហ៎ ខ្ញុំមិនធ្លាប់ ធ្លាប់ឃើញ Never saw this. You saw this too? I've seen this before. Never. Okay. No. Bong li bon. You use this? Yes. Okay. So maybe you can explain some what they are doing with this. តោះមកចូលហើយ ទៅយល់អត់ យល់ទេ អូខេតា យល់ កាត់បកងគឺទី1គេឲ្យយើងកាត់មែកនេះអាចៃនេះចូលដល់សារវាអត់ប្រយោជន៍អញ្ចឹងណាដល់ទី2គេឲ្យយើងមើលថាបើសិនជាដើមហ្នឹងយើងអត់បានគ្រាវវាទេទិន្នផលវាគឺអត់ទៅបានទេប៉ុន្តែប្រសិនបើយើងគ្រាវវានេះដូចស្នាមគេចាស់ហើយជាក់ស្ដែងខ្ញុំទៅគ្រាវជាមួយនឹងភីជាមួយនឹងស៊ីណាហើយនឹងខ្ញុំហើយម្នាក់ទៀតដូចជាម៉ៃ វាប្រហែល%បងប្រហែល%នៃដើមនៃមេឃនៃដើម មេឃនិយាយរួមទៅវាដូចជាមេឃឧទាហរណ៍មេឃមែនឧទាហរណ៍គឺជាក់ស្ដែងតែម្ដងមេឃ5អញ្ចឹងគឺយើងអាចគ្រាវទៅ3ឬក៏2 ហ្នឹងប៉ុន្តែយើងមិនអាចគ្រាវទាំងអស់បានទេគ្រាវតាមហ្នឹងបាទគ្រាវយើងមើលទៅតាមមេឃដែរចង់បានមេឃណាយើងបាទបាទ This explanation. Yeah, he said that we need to do this in order to reduce the yield. For example, in one plant, we have 5 branches, so we need to prepare 3 or 4. Yeah. Very good. Thank you. Explanation very good. Okay. Okay. Good. Number 1. So what I want to explain more is about the process. Yeah. So I give you an example. Maybe very close to me, I use this branch for girdling. Why? What is the meaning of this girdling? Excuse me. Who don't want to hear me? Be silent. អូខេណាចឹងពួកយើងស្ងាត់តិចណា Who don't want to hear? Okay, no problem. But be silent. That's it. Nhưng chỗ này. This consists of 3 wheels. They are like knife. You can see it's round. The angle between them is when you're doing like this 90 degrees, you get 360 degrees. Full circle. That អូ is អ្នកប្រមាញ់ចូល so if I take this and push here, let's say I want to force this branch to give him more fruit. Okay? So what I'm doing, I push a little bit with one end, it's enough. Look, it's hold. Why? Cutting only till the what we call the xylem. Xylem. We don't want to injure the xylem. We want only to cut the phloem. Please. អូខេចឹងឧបករណ៍មួយនេះគឺយើងឃើញមាន3ណាចឹងយើងកាត់ដាក់មុំវាប្រហែលជា90ដឺក្រេប៉ុន្តែពេលវាវិលមកបាន360ដឺក្រេណាចឹងពេលកាត់ដាក់ហ្នឹងគ្រាហ្នឹងធ្វើឧទាហរណ៍មេឃនេះមួយចុះកាត់ដាក់មេឃមួយនេះគឺដើម្បីបង្ខំឲ្យមេឃហ្នឹងវាចេញផ្លែចេញផ្កាច្រើនណាចឹងគេអត់កាត់វាធ្វើឲ្យដល់ស៊ីឡាមទេមូលហេតុតែគេកាត់ហ្នឹងគេកាត់តែ flow end ទេណាចឹងគេកាត់ហ្នឹងគឺដោយប្រុងប្រយ័ត្នបំផុតណាធ្វើម៉េចកុំឲ្យដាច់ស៊ីឡាមវាណា Okay. Why we want to cut only the phloem? Okay. Because we want to stop the flow of sugar that came from the canopy Yeah. that flow down to the root system. Yeah. If we cut this flow for 3 weeks, we enrich the canopy with sugar and give the new flesh and the flowers better opportunities to survive.
អូខេណាចឹងមូលហេតុដែលគេកាត់ខ្លួនឯងគឺដើម្បីធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាស្រូបខ្យល់ស្រូបខ្យល់ស្រូបស្ករណាស្ករចុះមកក្រោមណាចឹងពេលដែលវាដោះចេញជាផ្កានេះមកចឹងអាផ្កាវានេះគឺជាផ្កាដែលវាអត់ដល់បានស្រូបឲ្យចំប្រហែលចឹងអាផ្កាវានេះគឺជាផ្កាដែលបានផលច្រើនណាជាផ្កាវានេះ And why it's so important? In the time of blossom and creating fruitlets, this is the harsh time of the weather. This is very hot time, with winds, with temperature raised to 35 degrees Celsius, and so on. In this time, there are competition between some component inside the tree. First of all, the root system. The root system needs to live, and it needs energy. And it takes the energy from the canopy. Yeah. But we cut it, and we have not this energy. So by this we insist, we cause to the canopy to enrich with more sugar, and this sugar is supplying to this new blossom, and this new blossom is starting to grow faster and stronger. And by this, the percentage of the fruitlets that created is higher. Yeah. This is the process, okay. អូខេណាចឹងកាត់ប្រយោជន៍ពីដំណើរការតិចណាចឹងដំណើរការដែលនេះគឺដើម្បីឲ្យជាតិស្ករគឺចិញ្ចឹមដល់មកពួកអាផ្កាដែលចេញថ្មីនេះចឹងផ្កាដែលចេញថ្មីគឺជាផ្កាដែលទទួលបានផលច្រើនណាប៉ុន្តែវាប៉ះពាល់ជាមួយនឹងតាក់ទងជាមួយនឹងប្រព័ន្ធឫសវាបន្តិចចឹងមូលហេតុនេះបានគេអត់កាត់វាទាំងអស់ណាគេចាប់បានទុកពីដើមដើម្បីឲ្យស្រូបហ្នឹងមកដល់ចិញ្ចឹមប្រព័ន្ធឫសវាផងនៅពេលអាតាមមេឃផ្សេងដែលគេចាប់បានពីហ្នឹងគឺដើម្បីធ្វើម៉េចឲ្យអាជាតិស្ករហ្នឹងគឺវាដើម្បីឲ្យទៅចិញ្ចឹមពពួកអាផ្កាឬក៏ផ្លែដែលចេញថ្មីគឺពេលហ្នឹងគឺវាទទួលបានផលល្អហើយប៉ុន្តែគេមិនទាំងអស់មកដើមហ្នឹងគេអត់នេះវាទាំងអស់ទេគេវាទាំងអស់ទេគឺមូលហេតុគឺដោយសារទុកដើម្បីចិញ្ចឹមប្រព័ន្ធឫសវាដូចគ្នាណា When you are doing it, you're doing it in the middle of the blossom time. So let's say when you have full blossom open, and part of this blossom flowers fall down. In this time exactly, the tree needs the help by girdling. អូខេអញ្ចឹងពេលគេធ្វើនេះគឺធ្វើនៅពេលពាក់កណ្ដាលដែលផ្កាវាចាប់ផ្ដើមណាពេលរដូវដែលផ្កាវាចាប់ផ្ដើមនេះគេថាពេលពាក់កណ្ដាលរដូវហ្នឹងណាពេលយើងចាប់ផ្ដើមគ្រាវាហ្នឹងហើយអញ្ចឹងវាផ្កាវាហ្នឹងវាអាចធ្លាក់មកខ្លះណា So now, if you want to see how we applicate it, you see now there are 90 degrees for each, yes. And if I will do this process to this side. This knife and this knife will replace places. This come to this and this come to this. So by this we have 360 degrees full of degrees. So I after I put it, and I only have to move it. Exactly. Yeah. The place. Okay. So 100% is girdling. And why is important? If 5% is not girdling, the effect is not good. អូខេណាចឹងពេលដែលគាត់ដាក់ហ្នឹងគឺមុំ90ដឺក្រេណាមុំ90ដឺក្រេដល់ពេលអំបិលដាក់កង់អំបិលវាអំបិលបាន360ដឺក្រេណាចឹង360ដឺក្រេគឺវាមុំវាពេញហើយចឹងពេលបានពេញហើយចឹងធ្វើម៉េចយើងធានាថាវាបាន 100% ដែលយើងបានកាត់គ្រាវបាន 100% ណាបាន 100% ប៉ុន្តែបើសិនជាយើងកាត់អត់ល្អទេនៅសល់ប្រហែលជា 5% អីយើងប្រកាសជាបញ្ហានៅពេលក្រោយណាចឹងធ្វើម៉េចធានាវាធ្វើម៉េចឲ្យបានអំបិលជុំឲ្យបាន 100% ណា Okay, after I finish this, I can go to the other branch to do it, but never girdle all the tree, because we have to leave 2 branches to supply sugar to the root system. Yeah. អូខេណាចឹងយើងប្រាប់ធ្វើយ៉ាងម៉េចពេលយើងមកដើមយើងកាត់ហ្នឹងកុំកាត់ឲ្យគ្រប់ណាយ៉ាងណាទុកឲ្យបាន2មេឃ3មេឃអីធ្វើម៉េចគឺដើម្បីឲ្យជាតិស្ករហ្នឹងដើម្បីទៅត្រួតត្រងចិញ្ចឹមដល់ប្រព័ន្ធឫសផងណាកុំឲ្យបានតែវាត្រួតចិញ្ចឹមតែខាងលើអាឫសវាអត់បានទេយើងទុក2ឬក៏3មេឃទៅនឹងតាមមកដើម So people that are girdling maybe on the trunk sometimes cause so much damage that the tree can die. Yeah. And also bear excess of fruit. Too much fruit is not good. អូខេអញ្ចឹងពេលខ្លះមានកសិករមួយចំនួនគាត់អាចបានគ្រាវតាមមេឃហ្នឹងទេក៏គ្រាវអាក្រោមនេះគេដើម្បីបង្ខំឲ្យបានផ្លែច្រើនណាប៉ុន្តែវាប៉ះពាល់ដល់ច្រើនពេលវាអញ្ចឹងទៅស្ករវាអត់ចូលដល់ដើមចូលដល់ឫសអញ្ចឹងធ្វើឲ្យដើមនោះវាអាចងាប់ហើយមួយទៀតផ្លែក៏វាផ្លែច្រើនពេកពេលបានផលអត់ល្អដូចគ្នាណា Okay, so what another dangers we have here
if we push too much here, too much, with strong end, we injure the xylem. Yeah. We don't want to make any problem to xylem. We want the xylem to supply from the root system all the water and minerals we need. Yeah. By cutting the xylem with this knife, we stop it for, let's say, 2, 3, 4 weeks. It's a little bit dangerous, and sometimes it causes to this branch to be yellow because of it. Yeah. អូខេណាចឹងពេលយើងកាត់ធ្វើម៉េចធានាកុំឲ្យកាត់ដល់ស៊ីឡែមវាណាចឹងដឹងថាស៊ីឡែមវាគឺជាអ្នកដឹកនាំសារធាតុរ៉ែសារធាតុទឹកឲ្យពីក្រោមទៅចំដល់លើណាចឹងដល់ពេលដែលយើងកាត់ខ្លាំងពេកវាធ្វើឲ្យអាមេខាងលើនោះវាអាចឡើងទៅជាពណ៌លឿងពណ៌អីចឹងវាដោយសារវាកាត់ដាច់វាចឹងវាអត់មានសរសៃដើម្បីនាំជាតិសារធាតុទឹកឬសារធាតុរ៉ែទេចឹងពេលយើងកាត់ធ្វើម៉េចធានាកុំឲ្យដាច់ស៊ីឡែមណា So how we can check that the worker that are doing this is professional or not? We have to check him. Because after he do it, we don't know how much he forces it. We don't know it. We shall know it later on, but we want to know it before. So what we have to do is, okay, explain. អូខេណាចឹងដល់ពេលកាត់នេះតាក់ទងជាមួយកម្មករយើងធានាថាកម្មករគឺគាត់ជំនាញណាធ្វើម៉េចអាកម្លាំងច្បាច់ហ្នឹងធ្វើម៉េចកុំឲ្យវាដាច់ដល់ខ្លាំងពេកណាយើងអាចដឹងដល់ពេលក្រោយដល់ពេលដែលវាបង្កជាផលចេញស្លឹកពណ៌លឿងយើងដឹងហើយថាវាខូចប៉ុន្តែយើងធ្វើម៉េចឲ្យដឹងមុនណាឲ្យដឹងមកថាកម្មករគឺជំនាញកាត់មិនកម្លាំងដៃក៏ប៉ុណ្ណាកាត់ធ្វើឲ្យដាច់អាកន្លែងសរសៃហ្នឹងណា So to do this, we have a knife. We take it out. Yes. What I'm doing, I explain here. I make a cutting here, and take it out, and see if it, no, I will do it, and I do it from this side because it's better from this side. But the same I can do it later on. But in this case, where I do it here, okay. So I make this circle, this cutting here and here. And then I will do it in the other side, okay? Yeah. And then take a little bark here out and see what happened inside, okay? You can see when I take it. Now it's not the right time. It's in springtime. Yeah. 1 month later, it's easier. គាត់កាត់ញ័រចឹង Okay. តាំងកាត់ Yes. Look, you can see where I cut it. Yes. កាត់ទៀតយ៉ា You see, it's completely cut. The bark completely. And if you go here, you cannot see any sign of the xylem. យ៉ា The xylem is nice. No cutting. There are not any sign that I cut it here, like this. Okay. So here, this is the way. Only cut the bark, the phloem, but not inside the xylem. This is very important because if you injure the tree, you will not forget it. យ៉ា Problem. So when you are using this tool, you have to use it carefully and with working with skilled people that understand what they are doing. យ៉ា អូខេណាចឹងពេលដែលកាត់ហើយឥឡូវយើងអាចយកកាបិតជាមើលណាយើងកាត់នេះកាត់ជាមើលនេះគឺកាប់គេកាត់នេះគេកាត់តែប៉ុណ្្នឹងទេអានេះជានេះដើម្បីមើលឲ្យយើងបង្ហាញយើងថាតើគាត់កាត់ហ្នឹងវាដល់ស៊ីឡែមអត់មែនអត់ណាចឹងអាកាត់នេះបើសិនជាមកវាដាច់តែនេះអាបាក់ខាងលើវិញនេះអាស្តុកអាសបកខាងលើវិញនេះហើយអត់ដល់អាស្តុកខាងក្នុងនេះមានន័យថាកាត់អាហ្នឹងគឺអត់ដាច់ស៊ីឡែមទេណាបើសិនជាមានស្នាមអីដល់តិចតួចដល់នេះមានន័យថាវាអាចដាច់ណាវាអាចដាច់ដល់ស៊ីឡែមចឹងគេកាត់តែប្រឡោះខាងលើនេះអាសបកវាខាងក្រៅនេះទេណាអូខេឡើយកាត់បង្ហាញមួយទៀតណា So everything is clear now. You need more explanation because now I want to some of them of you will use this tool and to feel how it's working. Who want to be the demonstrator? អូខេណាកាត់សួរយើងច្បាស់ណាស់ឥឡូវបើសិនជាយើងច្បាស់ហើយក៏ត្រូវការម្នាក់ណាដើម្បីមកធ្វើឲ្យបង្ហាញគ្នាយើងណាកាត់មិនកុំឲ្យដាច់ដល់សរសៃដាច់អីណា There's somebody that want to do it. ណាគេចង់ So
When you use this tool, you have to find the way, exactly the place when it's more rounded. That this not this is a little bit no. Okay, this is better. You see, so this is it's not it will not work properly. You see what happened? Yeah, You yeah. see what happened? It's not work good. But here it's better. Yeah. All the tree is close to the bark. So when you use something, you have to do it in the right place. Maybe this one is good. You can see the porker did it here and did it here, and 3 times he did it. 1, 2, 3. Every year he did the same. Yeah. Here he did also, but he cannot do it here. He do it before it was here also. So only when it's rounded nice, you can girdle it. If it's like this, it's not good. Okay. So please go to this side and do it here. Okay, please. Teacher, we can do every year or several years? We can do every year the same branch on the same place. But Yeah. if we are using, let's say we 1, 2, 3, 4, 5, let's say 5, yes, we leave 2 without girdling, Yeah. 3 with girdling. The next year we should girdling the 2 that we didn't girdling, and then we should did another one that we can girdle again. If there are signs of the tree that is suffering, maybe better not to girdle. Yeah. So please go to this side and girdling this one. Go from there. Okay, This យក side. ទៅក្រោមកាត់ And everybody, and I will give you the spot. ចូលមើលគាត់ណាចូលមើលគាត់ណាអូខេអញ្ចឹងយើងកាត់អូខេខ្ញុំបញ្យល់ភាសាទៀតណាអញ្ចឹងកាត់ពេលកាត់អាមេឃនេះយើងកុំមើលអាណាមេឃណាដែលវារៀងកាប៉ែកប៉តណាអញ្ចឹងយើងកាត់អាណារៀងមូលណាឲ្យវាមូលថ្លុញមកពេលយើងដាក់កន្ត្រៃនោះវាស្រួលកាត់ណា Cái mà từ một đại gì អូខេមូលឲ្យតែមូលដៃថ្លុញហ្នឹងមក không kia không? កុំខ្លាំងពេក ដាក់ដល់លើនោះអាមុខនោះនេះក៏បានអូខេនេះក៏បាន Cả tôi cho sửa luôn. ដាក់ Thằng ទៅ dân មក cả tôi nhé. កៅសូអូខេប៉ុណ្ណឹងមក នេះហ្នឹងមុខ ហើយច្បាច់តិចមកវិលមកអូខេ ដល់ ដល់ខ្លាំងពេកអូខេ 100% Chứ đấy bằng cao tầm không? អូខេអញ្ចឹងមេឃដែលយើងកាត់នេះយើងកាត់អាចកាត់រៀងរាល់ឆ្នាំបានណាប៉ុន្តែធ្វើម៉េចកុំឲ្យកាត់ទាំងអស់គ្រប់មេឃយើងទុកមេឃខ្លះបានអូ បាន Thì vùng ở top ấy là sai gì? អូខេ Please, you can check it. នេះ Chỉ làm gì á? Be careful. នេះចាក់គ្នាចាំមើលចាក់ Mấy khơi nhà mình gặp cái Được xây cầm bạch nhân sánh đó luôn. អូខេនេះអញ្ចឹងកាត់មើលហើយឆ្កឹះមើល Bao giờ một đáy rồi, một lần. កាត់ចេះមកចេះដូចអសអេកណា មិនជំនាញទេតែធ្វើបាន គេរកតាមមនុស្សអញ្ចឹងតើ con thuần thiên thằng này. Mọi hình nhân kia bằng. Chùm mà cắt sưu lên. កាត់មិនស្រួលទេណា Mình nào bạn cho nó tí đâu. អូយធ្វើអីក៏វាមិនស្រួលដែរ ចេះបង្កាត់ក្រូចអញ្ចឹងទៅវិញដើរបង្កាត់ជ្រូកបាន មានតែអ្នកដឹងមិនដឹង ដាច់អត់ Oh man. អានឹងធ្វើម៉េចមិនដឹងតែដាច់ អើយជួយវាជំនួសបេទៅ ស្នាមចូលដល់ក្នុងអានឹងដាច់ពេកទេ Tập năng tay mình đâu. បាទមើលដាច់ដល់អាសរសៃក្នុងវាអត់ ដាច់ ដាច់ Last sign? Yeah. Last sign? But you separate it. No but problem. Maybe you push too much. Tay tôi chứ. So try again and not push too much. គេសាទៀត មើលសមអា So this mean this brain is broken Please. for this brain The xylem is injured. Ở đây dương enter yeah Not good. Ngoài ra tầm អូខេកាត់កាត់មកសាទៀតកាត់ You have to understand it. So if you understand it, push less. yeah អូខេកាត់មកសាទៀតណា cùng sự con khăn. Em vâng là mà trông mà. Ở đây mà anh lấy năng vào lát cá đấy băng ạ. Lấy năng vào lát ban បាន rồi. បានគ្រប់ឡើងមកលើទីបង Có đại kia đây. អូខេ okay good Lấy vào cùng sốt No. ấy. Sốt ấy. Chôm. សលីមធ្លាប់ប្រើដៃខ្លាំងយ៉ាង Đỏ tránh. Nhầm là sốt ấy. Nó nắng là ngon lắm. ជំនាញប្រើដៃ ជំនាញប្រើដៃ Give it again.
đằng người nè viên bọt bị sáu rồi đằng nè cho ngay lên đảo đảo nè tan tích cho nấy máu à này viêm sáu đầy cho chặt ta pra đai hết tiền quen tiền បើដៃឲ្យប្រើរងផងបានឲ្យទៅរួច ơi pra đai pra rong na lên ប្រើទាំងបាឌីប្រើទាំងអបសិល មកតទៅទឹកសោះនឹងដឹងច្រើន យើងនិយាយតែប្រុសគ្នាយើងទៅមកស្រីស្រី บอ ដឹង ลกัดต่อตึกกับปลา ស្រីស្រីលួចតម្រេះឥឡូវ กับตึกกับปลาฟิลลิ่งอ่ะต่อตึก តាទឹកមែនតែមានអបសិនច្រើនណាស់ហ្នឹងមែន តទឹកនៅតការឆែកទៀតខ្ញុំទៅឆែកទៀតទៅឆែក ចាំឯស៊ូទឹកឈើមួយដងគ្រាវមកណាត់ដងបានទេបងធំគេគ្រាដងអត់ទេហាន់តែកោដងមកតបឡានេះស៊ូដើម្បីផលប្រយោជន៍របស់ឯងខ្ញុំអីដល់អី good good អូ ទៅ ជប់លៀងឯងបងជប់លៀងឯងជប់លៀងឯងបងអូជប់លៀងទៅស៊ូវ៉ាវានេះចិត្តមើលអានេះជុំវិញយើងដាក់ជុំវិញតែមួយទេតែមួយទេតែមួយទេបើយើងមិនតែក៏បានហើយយើងបាច់ចាស់បានបើយើងដឹងតែយើងកាត់នេះយល់ហើយតែមកអានេះមកវាដាច់វាកន្លែងតតៃស៊ីឡែមវារងរបួសអាហ្នឹងវារងរបួសចឹងវាអត់អាចទីសារធាតុទឹកសារធាតុតយអត់មានទេសារធាតុរ៉ែទៅលើបានទេទៅក្នុងវាអត់ឲ្យទេយើងកាត់នេះដើម្បីស្តុបវាចេះដើម្បីបង្ខំវាអត់ទេគេចង់ដឹងថាពួកអាចស្គាល់នឹងវាតតអានេះដាច់បើដាច់ចាំមេឃនឹងបើដាច់អត់នេះបើដល់នេះចាប់ពីត្រង់អត់បាក់គាត់ស្លែមបាក់ក្រោមនេះមានបានតែស្គាល់នៅតាមមេឃតែត្រឹមនេះត្រឹមនេះគោលក្ខណៈជាទេនៅតាមមេឃណាគ្រឿងបានថាផ្លែក្រូចហ្នឹងมันមានផ្អែមហើយវាច្រើនតែអាមេឃបានបាញ់ចំឬគេទុកចោលទៅវាចូល Okay. យ៉ា ផាត់ចាខាងវិញ អាចតែគ្រាន់អានអត់ដល់ជាគេបើយើងសុំមកទីកាត់នេះកាត់ស្មើ គេតាស្ដាប់គាត់វិញ Some question about grafting. Well, now I'm going to see some grafting. I did it with the Vietnamese group also. How to graft to replace new variety on the old one. That's I mean when I give you one recommendation. Change the variety on this avocado that is not good. Okay. Yes. អូខេណាចឹង TikTok កាត់នឹងបង្ហាញពីវិធីសាស្ត្រក្រាបធីណាកាត់តណាចឹង TikTok គាត់បង្ហាញយើងឲ្យកាលមិញមុនហ្នឹងគាត់បង្ហាញណាឡប់ TikTok គាត់បង្ហាញយើងម្ដងណាពីរបៀបកាត់មេឃចាស់ផ្លាស់ដាក់មេឃថ្មីណា បងខ្ញុំឲ្យសួរបានអត់សួរគាត់បានអត់ សួរពីប៉ុណ្ណានេះទៅណា បាទខ្ញុំចង់សួរថាយើងធ្វើទៅលើដើមក្រូចឬក៏យើងធ្វើអាចធ្វើ Please, we want to move out. លើចាំទីហ្មង ត ខ្ញុំនេះយើងធ្វើ Come out, please. Come មក out. ចេញមកក្រៅចាំមកស៊ូគាត់ក្រៅ អានេះទិញ គេកន្លះមក ដល់ជាភាពឲ្យនេះបានភាពអត់មើលច្បាស់បានលងគេកាត់គេទៅមើលឆានែលគាត់កាត់ចឹងទៀតពីរចឹងទៀតឯងមិនដឹងគាត់ខ្លាំងមកគាត់តរស់ហ្មងអានេះតរស់ណា ផាត់ឲ្យគ្រប់គ្រាន់ណា ចូលគាត់កាត់គាត់ដាក់ពេកគាត់កាត់គំនួមឡើយ